May sa manen nga dolphin iti nasarakan iti barangay Pangil Curimaw Ilocos Norte iti Layang Kalman. Ngayon ti dolphin ay dola Joan ket Timusay iso tagapuna nga maladingitan iti local government unit iti Curimaw gabutan na tay dati dolphin nga naisadsad iti nadakam tata nga barangay. Namuan nababaen iti Agriculture Office ti dolphin ket may sa juvenile dolphin nga nakita nga ada iti sugat ket do mga paset iti bagina. Second kining Sir Eric na biag engineer Erickson na biag manipod ti DA iti Curimaw dumalan iti necropsy ito yung dolphin tapi mamuan iti cause of death na. Ti nadakamat nga dolphin nga juvenile dolphin ket kakas kadakkel datoy na-rescue, iti nanusangal daw, iti Curimaw Mutlaeng, iti Mandariman, iti parang mabantay, kada iti eksperto, iti nakamat nga ili. Unan, Dr. ni Engineer Biag, nga masabon iti panakapother, iti magsilang marimamals, iti Curimaw, tapos masalbar iti Bagda, nang ulan o kastol nga, direct sugat ang magkita, nga papigit iti bye-bye. Idol Dennis Elipio, Tatak, RMN.